Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, umuru'na, ajjalenna. Attentu. Kada seko'mi umuru'na. Jadi aja tamacigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iyatu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na mangke ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkada sogi anu nasaba maccai, ai de. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, ai de. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle, iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu pura ko Puang Allah Ta'ala. Muissa gana de, magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan dan kami ta'zimi Kakanda Bapak Insinyur Haji Mahmud Yusuf dan seluruh jamaah, sahabat saya Ustaz Nidaul Islam, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasana paccaramai, Pak, siaga menit? 30. Iya. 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 Nappai melo sitengngana siddi. Bapak Ibu sekalian, engka dua tellu passaleng parellu lao pallebbang riolo alebbiretta maneng, nasaba uperhatikangngi dua tellu onrong, iya masalaewe seakan-akan dianggap biasa, padahal sitongenna merugikan. Narekko to mabbicara hakiki ri lalenna agamata. Aga iyaro? Nomoro siddi, sempajang sunna rawatib imonrinna sempajang issae, banyak yang tidak memperhatikan itu. Padahal ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasangngi lao ri Aisyah makkada, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, itu seakan-akan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Jadi, iya ko meloki rekengngi paddekeng kali-kali, malam Lailatul Qadar itu kan khairum min alfi syahrin. Sekitar 84 tahun. Jadi, iya ko massempajang sunnaki patanrakangngi monrinna issae, itu setara dengan melaksanakan sholat selama 84 tahun lebih. Sholat sunnah. Kemudian yang kedua, mega to uruntu pattarawe, iya ko purai mattarawe arua rakanna, de nauwittiri. Langsung madde. Kecuali yang mau mengambil 20 rakaat, silahkan nanti selesai 20 rakaat baru witir. Tapi narekko de to talai 20 rakanna, iyaro aruwae mi rakanna, nanti kalau bangun sholat tahajud, bagi yang mau tahajud di bulan Ramadan, silahkan. Tapi yang tidak boleh adalah mengulang witir dua kali dalam satu malam. Makanya Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko meloi itimbang iya duae sempajangnge, kega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe na iya wittiri'e. Yasei wittiri'e. Bikene weddingngi ipitte, kega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe na iya mawittiri'e. Yasei wittiri'e. Nasaba makkedai Nabitta, "Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah." Di riwayat yang lain makkedai Nabitta, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami." Di hadis yang lain Rasulullah mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Aja lalo na de muwittiri lalenna siwennie namo mani sirakang. Itu wasiatnya Rasulullah. Dan orang yang mendapatkan pahala yang sangat besar adalah orang yang melaksanakan sholat sunat witir. Makanya ubasengi, narekko puraki massempajang tarawe, na aruami rakanna tajama, tapassukku-sukkuni wittirita, tapi yako meloki matu moto massempajang tahajud, tidak masalah. Yang penting tidak mengulang witir sampai dua kali. Mega tau makkeda, "Wasa wittiri, Ustaz, pattutu." De nagaga sempajang i monrinna. Alena mi makkeda. Alena mi tu makkeda. Makkedami Nabitta, "Akhirkan witirmu." De nakkeda Nabitta, de nagaga sempajang i monrinna wittirie. Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa patanrakang di luar Ramadan, dia langsung sholat witir tiga rakaat. Tapi iyako motoi massempajang tahajud, dena nawittiri. Itu Abu Hurairah. Ini yang saya wasiatkan. Jadi, makkeda mape nangka makkeda pattutu wittirie. Iyaro Nabitta nasuroki akhirkangi. Maknana, menurut pengkajian para ulama, makkeda nasaba engka sahabat pura massempajang sunna issa mawittiri. Nappa moto mati mattahajud. Berarti yang dimaksud mengakhirkan, iyanaritu mengakhirkan pada sholat fardu. Bettuangenna, aja muwittiri ko pura ko massempajang mangaribi, purapi issa. Itu sehingga mengatakan akhirkan, bettuangenna pura ko massempajang issa nappa mawittiri. Nah, ini penting saya sampaikan. Untuk yang witir ambil satu rakaat, boleh. Tiga rakaat juga tidak masalah. Lima rakaat bagi yang mampu, boleh. Tujuh rakaat juga bisa. Sembilan rakaat juga bisa. Biasa ki mawittiri sera raka? Ah, iya mega tellu di. Ah. Kalau di sini diambil langsung tiga atau dua satu? Oh, dua satu. Menurut pengkajianna tau panrita, berdasarkan riwayat yang ada, narekko icukuki penjelasanna ulama fikih, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa lebih afdal, masaro lebbi, de nakkeda iyaro cocok, makkedani, masaro lebbi narekko wittiri dua, kemudian ditutup salam, kemudian ambil satu rakaat. Iyanaritu diaseng dua satu, menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan lebih afdalnya langsung tiga. Karena kega na cocok, keke napa najama imang, iyanaro taccuri. Nah, itu makkiro. Jadi kega menjadi kebiasaan di masjid kita, silahkan. Cuma kalau memisah dua rakaat tambah satu, niatnya itu bukan niat witir. Iya. Jadi aja takkeda usolli sholatu sunnatul witir rakaataini. Malah saulu itu malaikat. Makkeda wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Jadi malaikat maneng ke ganjil kedua. Genap itu. Makanya kalau dua rakaat itu dipakai saful witir. Ada yang pakai minal witri, ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkeda usolli sunnatal witir rakaatan. Iyaro. Sebab sirakangnge, ko makkeda, "De wissa iya mabbasara, Ustaz." Ya, bicara gini, wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabekko mopi akkada bani dua rakami jolo pun monri pero ciddi, Allah. Maka ladde mana kunru ko dia mau disangi. Iya. Yang penting tidak dimasukkan ke dalam takbir kalau dia pakai bahasa Bugis. Jadi niat e narekko depa ko pabbicara ogi, aja nipatama ko katabbere. Nasaba iya ko tama ko katabbere nipabbicara ogi nipalla-palang, napoloi katabbere. Iya ko laleng ati de napalla-palang, pada saat dimasukkan ke dalam takbir, narekko to makkada Allah, pada saat Allah, di situ kita berniat dalam hati, itu tidak masalah. Itu yang paling utama. Jadi, tapi bagi yang lancar, iya mi ko de na lancar, yolona natonroi. Nabaca memang ni jo niat e, nappaki solli, Pak, malampe ladde si matu. Allah. Itu de na melo leppang. Pak, nappai mappattuju. Ya, kira. Itu yang penting. Kemudian, engka toro nak wangkalinga sumbangan donatur tetap dibayar sekali. Iya ko iya aja. Iya. Aja na satu kaligus. Makkada 50 sebbu siuleng, langsung nawaja 600 na sebbu. Misalnya, langsung nawaja napalunas. Kalau saya jangan. Sikanja-kanjana setiap bulan. Nasaba iya tu donatur tetap e sitongenna meloki beribadah istiqomah. Paham ya? Meloki makkasiwiang istiqomah. Na iyaro tau makkasiwiang istiqomah engka dalelena. Makkeda Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkada cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iya mi ko tacicengi, ciceng mi millau doang. Uleng pema de na nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doang. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja to sita pasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malo lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame, uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah, itu nillau doang malaeka. Nah, aja takkada cedde, de je tu na cedde, idi mi makkada cedde. Makkada na 2 sebbu mi, iya ko perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene weddingi, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sakka e gare. Ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya ko 1 miliar siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar, di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilaina sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doang ni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangan 50 sebbu mata pala limanna. Sangai kapati, iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada yanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili nia tu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. De to gaga ko pangkajenne, de gaga ko kummero kampung na tau. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di? Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre deh. Katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. "Man shalla sholatil isya'i fil jamaah." Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Mana setala? Kan makkiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Apalagi nomor Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni nia tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigi'e. De nalao masigi'e, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigi'e, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi'e, nasalena masikiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna so rewa lao bolana. Pura gibukang, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa iktikaf. Tania iktikaf saja tu lette ni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tollao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi aseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kita minta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jadi aja tamacigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentu, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina." Manengka sogi nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania. Yami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkada sogi anu nasaba maccai ai de. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng ai de. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muissa gana de magi walengngi dalle iya ro tau bodoh ro. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iya ro dalle iya matoro tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak. Na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu malallu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa engka pangelli. Setang iya tu. Tania pangelli tu. Tuli engka micenga-cenga macenne nappa madde de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki iya millau doang. Apa iya kene paddoang mi pasogi tai, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak lutu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarama. Sininna ustaz e ko engka kadagi baca-baca paddoangeng-paddoangeng sogireng, tappa engka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya gaji nangka iya makkuku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro mi itu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abudi. Makanya upasengi iya tu anu pura natoroi Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasela makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang. Majami ko de to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, Pak, kede galakna tae makkareso nasogi, de nagacce yolo sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Madari lalo de nanrerenna motoro'na. De ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, madari lalo apoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Itu kan. Magi na de battai de napappisaui tapi de to nako ko pangkajenne. Ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namokko ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkange. Ya, dallena bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. De gaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka lebbi tu. Tu pui di massumbang madari getta menre, pita dicellai soro mintama. Sampai galadda iko iya. Itu kata. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya. Jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Sangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda kamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iya na uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massuleka toli tajangi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau donni okoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Mareggi ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi, setangnge iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkada kesere na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sasura malang ko purani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira bu salahkan mopi. Dena gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes toki. Karena mana ka tuli ya bu salahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak bahaya tu ko keteddeng napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega ako nanre balao, suro maddara nasai, ako serrangi, suro lo mabbalu nasai, ako de tarala ko to bangkaro. Deje kami najama. Iya tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me pura kada ancaji anu ko nasa aja bawa napa ko baniro. Degaga, itu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayu ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cek na boleh melo ipakanjaki terutama tu makkunrai matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na boleh melo ya motor makko pakaian tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong, de to. Dega, iya makkunrai tu dega tuli melo berubah. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pite. Lawita, namodo cilik kutumbi tapi jaga ko macarama ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu dakkada iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette, siaga je ro subuh makkopae? Jam 4, 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tania manre subuh sana tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat kuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tidak engka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakahnya luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.